Ял ҫыннин канӑвне йӗркелес ыйту нумай ҫӗрте ҫивӗч тӑрать. Пӗрисем клуб ҫуккипе нушаланаҫҫӗ, теприсен тӗрлӗ сӑлтавпа вӑл пушӑ е юхӑнса ларать. Элӗк районӗнче Мӑн Шӗвӗшре пурӑнакансем темиҫе ҫул культура ҫурчӗ пирки ӗмӗтленнӗ. Кӗтни ахаль пулман. Пӗр ҫур ҫул каялла ку вырӑнта йывӑҫ-тӗм кашланӑ. Халӗ илемлӗ капмар ҫурт ларать. Ӑна тунӑшӑн Мӑн Шӗвӗшсем тем пекех хӗпӗртенӗ. Клубсӑр пурӑнма кичем теҫҫӗ вӗсем. Ҫавна май ку ыйтӑва ял халӑхӗ влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен умӗнче пӗрре мар хускатнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче культура ҫуртӗнче пурнӑҫ вӗресе тӑнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем халӑха юрри-ташшипе савӑнтарнӑ, кӳршӗ ялсем те кунта ҫӳренӗ. Пирӗн ялта 140 кил, 300 ҫын майлӑ ялта ҫын шутланать. Клуб тӑвасса ӗнтӗ эпир питӗ кӗтсе. Пирӗн 2010-мӗш ҫултанпа клуб ҫурчӗ пушар требованисене пӑхӑнман пирки хупӑнчӗ. Ҫавӑнтанпа клуб пулман. Клуб кирлӗ тесе ыйтсассӑн ял халӑхӗ пурте кирлӗ тесе калать. Мӗншӗн вӑл клуб вырӑнӗ ӗнтӗ вӑл ял ҫыннин канӑвне йӗркелекен вырӑн клуб. Пухусем тума та, суйлавсем тума та кирлӗ. Суйлавне те юлашки вӑхӑтра Раҫҫей Президент суйлавне ял магазинче туса ирттернӗччӗ клуб ҫук пирки. Ҫавӑнпа та клуб пире кирлӗ тесех шутлатпӑр. Пурте савӑнатпӑр уншӑн. Юрлама, ташлама кӑмӑллакансем пур. Маттур ҫынсем нумай пурӑнаҫ ялта. Ҫамрӑксем те ялта пурӑнаҫ. Ял хуҫалӑх кооперативӗнчех ӗҫлесе пурӑнаҫ. Ҫӗнӗ ҫурта ҫу уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Халӗ строительсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Клуб ҫывӑхӗнче асфальт сармалла. Шалта вара тирпейлесе ӑшӑ ямалли юлнӑ. Ку ҫутӑ та пысӑк пӳлӗмре ҫак кунсенче куракансем валли пукансем вырнаҫтарӗҫ. Сценӑна та илем кӳртӗҫ. Ҫавӑн пекех культура ҫуртӗнче библиотека, вулав залӗ валли тӗрлӗ кружок ирттермелли вырӑн уйӑрнӑ. Клуба туни пӗтӗм халӑха интересно, лайӑх. Пирӗн ватӑ ҫынсен тепӗр чухне тухас та килет, курас та килет. Ҫакӑнта килсе кӗнекене те вулас килет, халӑхпа та обществовать килет. Клуб сцени ҫине килччӗр, унтан та, хуларан та килччӗр, ытти ялсенчен те килччӗр. Курма пире интереслӗ пулмалла. Чун-чӗререн хӗпӗртетпӗр эпир ҫак клуба тунӑшӑн. Халӑхсан пуҫтарӑнатпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта культурӑллӑ канма. Ӗҫлеме анчах мар, чӑнах та ҫамрӑксем пур пирӗн ялта, ун пекех нумай мар пулсассӑн та килетпӗр, килес шухӑш пур. Юрлама тухатпӑр ӗнтӗ ватӑ пулсан та. Клуба республика Пуҫлӑхӗн ялти культура учрежденисене аталантармалли указӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Проект хакӗ 14 миллион тенкӗ. Ҫиччӗр пине вырӑнти бюджетран, ыттине республика хыснинчен уйӑрнӑ. Тав сӑмахӗ каламалла пирӗн ӗнтӗ Чӑваш Республики правительствине ҫавнашкал программа пурришӗн ял территорисене аталантармалли программа вӑл. Библиотека валли эпир кӗнекесем уйӑрса хунӑ. Паянхи куна ӗҫсем пыраҫҫӗ, стеллажсем, ҫӗнӗ стеллажсем туянасси пирки шутлатпӑр. Культура ҫуртне ӗҫлеме лартас специалист пирки калас пулсан пирӗн патне ӗҫлеме килес текенсем те пур. Ку ыйту эпӗ шутлатӑп та лайӑхах. Эпир ӑна татса паратпӑр тесе ял халӑхӗ калать. Эпир кунта килме пуҫлатпӑр. Кружоксем ал ӗҫӗпе пӗрне-пӗри вӗрентме пуҫлатпӑр тата вӗсем ветерансен хорне йӗркелесшӗн. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ культура керменӗсем кӑҫал Патӑрьел, Йӗпреҫ, Комсомольски районӗсенче уҫӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.